Tin wabilok i lok kom yadi i kare me yaco. Gin muweko watamo ni myero walok kedwu nyo i lok kom yadi i kare me yaco pien waniang maber ni mege mukene ka komgi lyet gimoko tamgi pigi kengi. Gicako waco nen calo malaria tye ka yela, nen calo two ma kuman yela ci ia icito iwilo yat piri keni ma pe bedo maber ni. Dako ma kome lit i kare me yaco myero onen daktar. Mitte ni daktar eno kuniang tyen twoni maber ka omini iye yat. Dong pire tek ni ka komi lyet, pe ka icito iwil yat ki ka mo keken ma in itamo, onyo pe icito ipeny tam ki bot ngat mo keken ma itamo pe romo konyi maber, ni an ya atimo kuman ci atimo kite eni ci obedo kuman. Aa, eni pe ber. Oweko pol jo mukene ginywalo ojok, ka awaco ni ojok dano niang we, ojok nongo ite pe, wange pe, tyene pe. Eno ni i kine me dwe adek nge nongo jami pa latin tye ka bino kacel, wang latin tye ka bino, it latin tye ka bino, tyen latin tye ka bino, cing latin tye ka bino. Ci ka in icito iwilo yat ata, juko yo ki dul kom lutin mukene me bedo ka bino wek okete kacel odum macalo dano. Ci dong pire tek ni ka komi lit, in dako ma komi lit, myero iyelle ni inen daktar, daktar ma tye ki ngec i kom yaco, daktar ma romo konyi maber ma weko yat ma bimiyi pe bikelo awano mo i kom latin ma tye ka dongo i ii dok bene pe bikelo awano mo i kom in kekeni. Yadi mukene tye ma gioyo i megeo ma pud tino, yadi mukene tye weko latin pe dongo, yadi mukene tye weko latin to ki i ii, ci dong mitte ni ngat ma tye ki ngec en aye omiyi yat ma rwatte. Wan watye ki yadi ma romo angwen keken ma cik me yotkom ye ni dako ma iye tye omyero guti kwede. Yadi egi-ni en meme ni wabicako neno ki eni. Yat eni kilwongo ni folic acid. Yat eni pire tek adada i kom dako ma ogamo iye i kine tutwalle me dwe adek. Ni awaco i kine me dwe adek nongo dul kom latin mapat pat tye ka bino kacel wek okete odug dano. Ci yat eni konyi me gengo two mogo ma bino i kom latin macalo wic mulore obote, cogo nge latin ma pe bino kacel ma nongo bur bur moni bedo iye. Wamini yat eni tyen lokke ni in dako ma ingeyo ma ii tye ma in ingeyo ni ii tye tin dong ineno ni agamo iya lawor kutyeno ka jo mukene tye ma gitimo kumeno. Ka in ingeyo ni agamo iya kutyeno bin i ot yat wek wacak mini yat eni wek okonyi. Dok yat eni in inongo i kare me yeconi weng wek okony jami mogo maraco pe otimme i kom latin. Watye ki yat mukene en ni yat ma kilwongo ni iron nyo yat lamed remo. Dako ma iye tye nongo tye ka tic ki remo me kome-ni pi gin aryo, pi latin wa ki pi minne weng. Ci dong mitte ni omyero kityek bedo ka miyo yat ma medo remo i kome. Dano mapol lworo yat eni ni ngwece tye. No, yat eni bikonyi weko remo bedo i komi, latinni bene obidongo maber. Jami weng ma i komi bibedo maber. Dong yot kom dako en aye yot kom latin. Pe icit ibol yat eni ocen. Ka igamo ki i ot yat icit ibol i wi meja kunu ni yat-ti ngwece tye kur. Pe mitte ni itim kumeno. Mitte ni omyero imwony yat eni wang ma inywal. Ki i nge nywal bene ka remo oony madwong tutwal daktar pud dok romo mini yat eni wek okonyi me dwoko remo i komi. Yat mukene en aye eni. Kilwongo ni Fancida. Fancida pol mon dong lworo ada, mon mapol adada pe gimito mwonyone. Pol kare wan oyelle ayela ni wek mon omwony. Ci tin watye ka waco ki mon ni Fancida pire tek adada. Eni yat lageng malaria. Dako ma iye tye ka teke obedo ka nongo malaria tere tere romo kelo peko madit adada i kom latin wa ki i kom en bene. Twoyo remo wa ki i komi. Jami madwong adada ma malaria kelo. Ci wamini yat eni nyig adek keken imwony i dwe acel acel. Ma in ibino kwene? Ma in ibino i ot pimme. Mitte ni myero imwony botwa bot daktari kany, pe dok myero io kede gang wek ibar i yo. Jo mukene cito bayo, jo mukene cito keto ka mo ma wigi bene wilo. Ai wai daktar yat orwenyo, eni tye me konyi. Jami ma watimo i ot yat weng tye ni waneno ni wek latin ki in ibed maber. So yelle matek ni myero imwony yat me fancida-ni i kare weng ma nongo daktar mini. Pimme dong kit aneno ca wawaco ni pimme kiloko odoko wang aboro. I kine me wang aboro ma in itye ka bino ni ka dong ii oo dwe angwen wacako mini yat eni. Ci dong pire tek ni myero imwony adada yat eni kit ma wamini kwede. Eni kilwongo ni mabendazole, yat lageng kwiti. Yat eni imwonyo nyige abic kicel nongo ii oo dwe angwen. Ento wamini ki yat eni. Gengi ki nongo kwiti i kare me yeco ni weng. Ka wamiyi kicel Pe dong inwoyo ka mo keken. Pe mitte ni myero inwo, omyero imwod en kicel enoni ci obigwoki cakke idongo ic paka wang ma inywal nongo tye ka konyi ki ngo? Ki nongo kwiti. Ki dong yat mukene ma bene wamiyo i kare me yeco en aye agwera, agwera me tetanus wek ogengi in pe inong ngo? Two tetanus nyo latinni pe onong two tetanus. Pi ngene ka ma nywal romo ngukke iye. Ca mukene nywal nguki i dog yo nongo kudi me tetanus tye kunu ka macol. Ca mukene nywal nguki ka ma nongo pe leng yo poto, jo mukene onywal i yo, jo mukene nywal nongo gudonyo pud adonya i ot yat kuman. Ci ka ma dong daktar pe oyubo ni ka eni ber me nywal, omyera nongo kwidi tetanus tye iye. Ci wagweri macalo in min latin, wamini agwera ni wang kiryo keken i kare me dongo ii. Ka wamini kicel i nge dwe acel dok wadwogo wamedo me aryone, ci eno ni gwoki wa ki latinni weng ma nongo in ibinywalo wek two tetanus pe omaki. Two tetanus ka omako latin matidi manok adada en ikwo, ci dong wamito wageng lutino pe obed ka to. In bene ka two tetanus omaki, cange bene pe yot. Two tetanus en obedo two ma kilwongo ni two dero, two ma jako dano ajaka. Pe ber me ada, myero dano guyelle me ngo? Nongo yat agwera. Libira-ni lyet gire ento konyi, konye dit loyo nongo two ma tye ka bino i kare ma nongo in ngo? Inywal ka mukene nyo bur mo odonyo i komi, ci kwidi tetanus odonyo i komi. Enoni aye pwony ma tin watye kwede piwu.